Arakan Rohingya Salvation Army loi Mog bagi loi maramari ibá óiye de Naf doriyar mazé óiye. Te duní mikkati maramari soille gonta 2 gonta foijjonto. Naf doriyar mazé Naik Mraik zibá asé, ibár mazé yó Arakan Rohingya Salvation Army loi Mog bagi loi maramari óiye de ibá RFA news or mazé, héndilla DVB news or mazé hoiyé de zana giyé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jamiyatul Madar Hozrot Ulamaye Kiram, gronor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behentahá cukuriya, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loi onorar hadem, onorar muúntu aziya cómbaror din kessú dorkari hóbor, zin onora añára hoi no fari de héndilla hodún hóbor onorare incállah Allar waste hoiyum. Fottek zonotte ciz gín zanon sa, fúnon sa. Añára zin cóor, zin dahá zar, ín be añára sinir di, zanir di. Zin cóo no gorer, zin dahá no zar, zin niki bútore gorer de hasé ókkol ín añára no zani. Kiyólla ehónor halotor mazé communication beci muckil. Zuhazuk goron beci muckil. Te goto háli yá uggwá bái loi prai 45 minit foijjonto hotá hoilam. Ekkafot mazé. Ekkafot IDP camp ot mazé. Halot kessú hínti fúni beci mane ki ocánti lager, onorattú ocánti laibo. Koumor halot hondilla gorí guzara gorer de yián. Koum hon halot mazé guzara gorer, añára baáror decor mazé así de tará hon halot guzara gorer. Te inor cámne mazé hotá hoiyum incállah, héndilla Naf doriyar mazé Naik Mraik zibá asé, ibár mazé yó Arakan Rohingya Salvation Army loi Mog bagi loi maramari óiye de ibá RFA news or mazé, héndilla DVB news or mazé hoiyé de zana giyé. Yiánor babot yó kessú añí taakid gorí saiddi. Te yián yó báiyain loiyóre maramari óiye de sóiyi, lekin yiánor mazé héndilla dunú torofottí luksani óiye, yáto zinda dóijje, yáto hon jitte, hon no jitte. Yiánor cámne mazé incállah Allar waste hotá hoiyum. Ar kessú Donald Trump ore tarif goijjé hone, Israelor Benjamin Netanyahu ye. Kiyólla yiánor babote hotá hoiyum. Yar fore te Ukraine de Russia r cámne mazé hotá hoiyum. Middle East or kessú hotá onorare zanaiyum incállah. Full cúrur mazé onorare Arakan Rohingya Salvation Army r cámne mazé hotá hoiyum. Arakan Rohingya Salvation Army loi Mog bagi loi 22 tarik, 23 tarik, aziya 24 tarik. Te takriban yar agottí yó 14 tarik lóti 19 tarik foijjonto uggwá maramari óiye, Meitei hoó de zaga yiánor mazé, ziyánor mazé yar agottí tinnán truck ore mari tobah goijjé. Zaga yiánor mazé same 22 tarikor de 23 tarikor din. Toi arekbar zaga yiánor mazé maramari óiye de 14 tarik lóti 19 tarik foijjonto. Yar forettí dui dinor agottí zibá niki maramari óiye, ibá óiye de ziyán niki Naf doriya hoó, ze doriyar mazé zaiyóre mas wagera ba mare goi, manúic ókkol inti ukule za, inti ukule aiye. Toi zaga yián riya. Toi edin yó Bangali 19 zon foijjonto dóri félaiye. Yar agottí to Rohingya ókkolore bout dóri félaiye de asé. Toi mor hozrot ol, zaga ibát onorattú kiyal táibo. Zadi mora nisottí ebbar aró sorfain hodúne samman loi zaiyóre attack goijjé goi de, mar hái wapes aiyé de, tarár lac ókkol bácer de. Anyway, ciz gán agottí añára buzí sai. Arakan Rohingya Salvation Army loi Mog bagi loi maramari ibá óiye de Naf doriyar mazé óiye. Te duní mikkati maramari soille gonta 2 gonta foijjonto. Lekin duní mikkati manúic luksan óiye de yián aijjó zaher ói no aiyé. Lekin yián sóiyi duní mikkati maramari óiye de yián. Ar Arakan Rohingya Salvation Army yián zaher goijjé koumore, tuáñra añárálla dua goríba. Ar hár halotot mare zalimor jongot mare, zalimor faitot mare asó. Te taralla dua goittó hoór, te añára dua goríyum, mor báinol, dua gorón añárattú hók taralla buriyóre, kiyólla tara onora añára right olla buriyóre fight gorédde, yíanolla buriyóre. Toi ehón buzá zadde ki, zedún Butidongot edde Mongdot mare gór ókkol asé, gór íginore, kuccú kuccú gór ókkolore báñgi diyé de asé, kuccú maincóre háli gorí diyé de asé. Añí onorare godo haliyar partot mare hoilam, ín Mogor bahana plan ókkol. Moge ín iyar agotí lóti, onora añára hoiddo no fari. Ín iyar agotí lóti plan program ókkol gorí raikké, ín iya ódde iya añára hoi fari de. Arekkán hóbor, Mongdo Butidongot zehón tara kobza gorí felaiyé Moge, toi zaga ínot biya cádi gorán foredde óile Mogottú permission lon fore. Ham gorán forok, Bangladecor e kúlotti ók, yáto gronor bútore ók, yáto nela gola gorán forok, hár ekkán information time to time Mogor permission lon foribo, Mogor ijazot lon foribo. Yar agotí hár ijazot lon foitto, militaryr ijazot lon foitto, militaryr andaror bútore tibe ham gorán foitto de. Nasaka, zeniki nija song ókkol asé. Tohón beggún ultho ói giyói mamala. Mogor hátot zehón giyói Moge mone hoó de endilla gorí faribo. Military ye zeddúr zulum no gore, yáttu boro beci Moge zulum goribo. Toi zendilla niki kemor bútore Rohingya ókkole Mog de military ttu boro double zulum gore. Endilla. Zalim uggwáttu boro uggwá obottor. Hom no táijjo. Toi mor hozrot ól, iyán mare 14 tarik lóti 19 tarik foijjonto uggwá jong soille, jong ibá mare aijjó clear no de giyati, ARSA tti. Zibá niki Mog bagi ókkolor zaga ókkolore ARSA ye kobza gorí raikké buli hoór, héndilla mane ki Mog bagiti nili mane zaga ókkol cíni goran forer, saf sutara goran forer, yíanolla buli ore kuaña loiyóre maran forer, en hoiyóre tara news ókkolotti elan gorí diyé. Toi lekin yíanor mare ARSA ye ói no, kuccu no hoór. Zibá niki dui dinor agote zibá maramari óiye Naftoriyar mare, ibár mare zobordos gonta 2 gonta foijjonto ibár mare lorai sollil. Lekin ibár mare lussani Mogottú beci óiye de yían hóbor mutabek zana zadde de yían. Te hár woktot mare Allah taala añárar báiyaindóre asmani modot, zobinor modot Allah pake hár woktot mare ata goró. Amin. Onora comment mare amin likiba, dilottú dua goriba. Yían hoito mone hoór. Yar fore mor hozrot ól, manúic ókkol beci duk fadde, onora to hoi faro. Mongdo Butidongot mare hon halotot mare asé de yían. Hána kengori ore hár. Ar mane ki, dui otto hánare ek otto gori der, tin otto hánare ek time gori der. Manúic ga gusol dui no farer, hána hái no farer, ilaj gori no farer, zai no farer. Beci sibi ore raikké Mog ókkole. Hénte ammatta Rohingyar fuain ókkolore estemal gorer, héndilla Rohingyar fuain ókkolore tara garra gori billai, tarar ham gora billai loi zagoi, héndilla mane ki Rohingya ókkolor maa boin ókkolore thaimor uore balatkari ókkol gore, zulum ókkol gore, ar kuccure thiañ loiyóre adá mukot mare eri de, ar mikete military dóri fela, hénte abbar military ye tarare zulum ókkol gore. Ehón mane ki Rohingya gronor bútore asé de inor ei obosta, ei halotot mare. Añí onorare dui dinor agote hoilam, Bangladecot mare Antonio Guterres zaibar asé. Toi ibá Rohingya ókkolore wapes foóñsaibar yíanor babode hal hali saibo, Rohingya ókkolor hon halot asé de yían. Toi yían ekkán, arekkán hóbor, Japanotti 1.5 million kuccu fucá Rohingya ókkololla buli ore dan goijje. Añí Telegramor gurupot mare di de asé, onora ere fai óit fare. Toi arekkán hóbor, zin niki Rohingya ókkol aiyóre foóñsce gai, Mog ókkolor de militaryr maramari inor zoriya, toi Rohingya iginore na zaga der, na ration der, beci duk far. Toi inolla buli ore, toi ham gore ya ham goijje, Allah taala tarare jazaye khair dok. Toi itarare bafa sinta gori, dui ek dinor bútore tarare UN card edde ration wapes tarare beggún di zaibo de yían zana giyé. Beci manúic héçe zaiyóre sahara loi goi, shelter loi goi, manúic ókkolor hono na hánar bondobos, na tákar bondobos. Te aci din to almost hánar de táka duniyanot mare set up ói giyói. Duniya aci de gin hondilla muckil loi aci. Háir, yían ekkán mor hozrot ól. Arekkán óiye de héndilla mane ki, Nobi Sinnar fuain debore dóriyóre, hodún am public ókkolore dóri dóri loi zargoi. Te ínte uggwá bái basi giyói. Te ite mane ki beci hañder gozori. Allah iñáre basai de, Allah iñáre basai de hoiyóre. Añí video ibá onorare diyum de asé. Toi héndala mane ki ze zindi fare indi fucálla buriyóre, tura fucálla buriyóre nizor koumore estemal gorer. Mar báin ól, zoban hoddúrot mara ere foóñiccé goi. Toi yián ekkán, arekkán hóbor onorare añí sáte sáte zanai di, mar báin ól, kuccú añí hóbor tulli de asé Telegramot mare. Hóbor egin kuccú ere bútore zorurot hóbor asé. Ar iyóte dhakutte onorare video diyum, video onora saiba. Mar hozrot ól, ibá óilde Thailandot mare zin niki Bangkokor muúntu ibá itara protest goijjé de iya, Bormar hammo ókkole. Kiyólla Bormar halot thík nai de hísabe tarar hon obosta. Toi iyót uggúa nasé de onora dikór, hakikot onorare kúci gorí dahái de héen no. Ibá óilde uggúa añárar Rohingya, boccé de iginiyo Rohingya. Toi iín óilde Islamor haram jinis. Islamor mare cis igin kúla haram. Iín najayez. Hozrot Lut alaihissalamor koumor uore kiyólla azab aiccé de, morottuaye morottua, morottuare morottuaye samman goijjé de yiánolla buriyóre. Allah pake ókkore zobinore tuli bade ulta diya baiye Jibril alaihissalamor ata. Ehón kemor bútore ki mamala soler so? Iín yara guti loti soler. Toi kuccú bái inna ar video in diye, inor cánor mare dui tin cóbdo hotá hoó. Kal kiyamotor din Allah subhanahu wa taala dóribo, yiánolla buri onorare hoó zar. So, hondala cúndor uggúa Rohingyar fua. Tar cehera ganore te zodi makeup zodi foñsi dui felaito, mukore saf gori felaito, sulore zodi sunnot mutabik haçito, hé, tare hondala ador laito. Toi zine naki tal marer, gana medeling marer. Toi iín añí to hoi no fari iín musolman ne naki oinno dormo. Agar musolman ódde óile añí tarare hoir, mukhatab gori, agar oinno dormo ódde óile tarare hon, hona atti zorurot no. Yián hoito mone hoór. Kiyólla añár Rohingya de hísabe Allah ye añáre fusár goribo. Añí yián mare confuse ói táki, ibá musolman ne Rohingya onora sino de óile, itara arekkán comment ot mare hoi aiba. Ar uggúa video dhakutte ódde onorare añí dahái. Toi ibá óilde director zibá tal marer iya, school or dress finiyóre. Toi itarar uggúa group asé. Ere hodugún morotfuain ókkol boi táikke so kemor bútore. So, ibar boc hottór óibo so, ibá boddo óiye, I think. Ibá gura ówa no, boro ówa ibá. Toi itarar group thiya mar hozrot ól. Iín óilde Islamot mare haram. Tarar group beggún ere morotfuain ókkol. Toi Allah diye de niyamotor nacukrani gorile Allah pake niyamot cíniyore loi felaibo. Toi Allah taala tarare morotfua banaiye. Kuttare zodi agar insanor hor fina de óile kutta ibare saite gom laibo ne? No laibo. Héndala insanor bútore dui rohomor banaiye Allah pake, jin edde insan banaiye, héçe abbar dui rohom banaiye Allah pake, musolmanor jin edde kafer jin. Héçe abbar Allah subhanahu wa taala insan banaiye de héçe bútore, insanore dui rohomor banaiye, uggúa mailafua, uggúa morotfua. Toi mailafuare zodi morotfuar hor dhali de, morotfuare zodi mailafuar hor dhali de, hondala laibo? Toi Allah taala behétor zane ne naki añára behétor zani? Allah subhanahu wa taala behétor zane de, ítalla ene Allah subhanahu wa taala mailafuare mailafua banaiye, morotfuare morotfua banaiye. Tin añárar koumor komzuri, mar hozrot ól. Dekó ne? Toi ene Allah pakor niyamotor nacukrani goron. Toi añárar uggúa boin, boni báiye ki hoór sai? Nurullah Mazir Bollokor, 81 Bollokor. Mouloi Naser hoddé báiye Arusor fan hodún diraí bore. Arfaittare. Mozijja. Maha Sharif. Nojumullah. Nojumullah. Raitor 2 baze. Guliyó maijjé duwa. Añárar mazire 81 mazire nai, cánti asé. Añára bollo beci ocánti gorer, moron nasere. Toi onora fúinno, añárar bone ki hoór, toi zine niki ehón kemor bútore aman sar hoór, cánti sar hoór, iín honó halote mara aman no saibo. Kiyólla iínor jisimor hissar bútore guñça goli giyói haram, haram goli goi de ite honódin halali ham gorí kúci no óibo. Toi ziyán añí onorare hóbor hoilam, hóbor yián riya. DVB news ot mare likí de riya yián. Yián ekkore video sówa, ARSA r matár uore tuli diyé de. Toi ARSA ye mane ki Mog bagi ókkolor zaga ókkol kobza goijjé, yián óile Mog bagi te cíni gorom foijjé hoiyére. Endilla tara giya goijjé de. Te iín añárar zagar no, iín oinno zagat mare maijjé de, bom maijjé de, Bormat mare óder iya Mog Daing hodde zaga iginot mare bo. Mong Yin Che Yo hodde zaga iginot mare. 3 bosóijja fua óite ancto zon foijjonto mori giyói, fañs zon foijjonto gail óiye. Te iínot mare riya. Te yar fore te iín to zoruri no hóbor. Ere zoruri hóbor asé né sai, bas tuáñra tuli di. Te iín ódde, oinno zagat mare maijjé de riya asé council ere. Te iín añárar maincór loi bazane ma. 30 zon foijjonto moijjé. Manúic ókkol mane ki larar zoriya homeless boni giyé deriya, gór bari sára ói giyé deriya. Oinno oinno group ókkol ere maijjé de, hintu zideriya yaba taba loi tiañ foicá loi ere. Te yián ere mane ki jas ondor uthi de. Ba drone estemal gore de, ba ere maijjé de kengori. HMP re 15 gori ere attack goijjé de military ye dahai do. Onora so. Mog bagire kengori ere nicana goijjé. Te onora deikkó mor báinol. Te iín óilde Hamasor fighter ókkol uwa. Subhanallah, so, hát ekkán nai, théng ekkán nai. Tarfore yó jozbat mare barabar asé. Ziba niki fua. Tohón onoráre hoiyí de ibáre, yá nobi sinor fuain to baijja baijja loi zar gó hoódde, bol kéla suzar de. Toi ibá Japanor torfóttu onoráre añí hoilam de, RFA news ot mare re. Ibá, Japan sóiya ye mane ki dollar 3.2 tán bo. 32 lak foijjonto tiañ, dollar tiañ diyé de riya. Toi, iín de mor hozorot ol Arkanor halot, yar fore te ziín niki zoruri onoráre cis añí hoiyún hoiyí, egin añí dusra part ot guri ore hom foribó, kiyólla iín hotá beci zoruri. Toi añí onorár dóro mare céc gorí der. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.